Kua pau ngā mihi a Te Wharehuia Milroy, tētahi atu o te hunga kaiwhiwhi tohu, ki te hunga nāna nei ia i poipoi, i whakaako, i whakatipu. Nā whai anō pea nō roto i ngā tau maha kua taha atu, koia tērā te kaiwhāngai i te reo me ōna tikanga ki te hunga hiakai. I mau ake ia i a mātou o Te Karere i te rangi nei. Nā tōna tupuna te ingoa o tēnei ahorangi nō Ngāi Tūhoe. Ko tōna mahi tuatahi he tuku mihi ki a rātou, nā rātou nei ōna pūmanawa i poipoi. Ko te tohu nei, ehara i a au, engari ka kōrero au mō taku iwi mō Tūhoe. Nā Tūhoe au i poipoi, ā, nā Tūhoe ōku whakaaro i whāngai mai ki a au. Nā reira ko te tohu nei nō te iwi o Tūhoe kē. Ko au noa iho te kaupapa i whakairia mai ai te tohu. I whānau mai a Te Wharehuia i te tau 1937. Tokowaru ana tamariki, tokomaha ana mokopuna. Hoi, 13 marama ki muri nei, ka riro atu tana hoa rangatira. I roto i taua āhua o te tiaki tamariki, o te whāngai tamariki, o te, o te whakatō anō hoki ki a, ki a rātou te, te kaupapa me whai te mātauranga, ā, he oranga kei roto i te mātauranga mō koutou. Ā, koia tō, tōku taituarā. Kāre ia i whakahē ki ngā wā i haere mai ai a Te Rangihaumā ki te tiki mai i a au kia haere au ki ngā hui a Ngāi Tūhoe. Kua aua atu tēnei huia kaimanawa e poipoi ana i te hunga kaingākau nui ki te reo me ōna tikanga. Mehemea kei te hiahia mai ētahi ki te reo, he aha i matapikotia ai? Me haere ki te whakatutuki i o rātou hiahia. Tūwhitia te tahakore, mairangatia te angitū. Mehemea au i ka mate āpōpō kāre aku tohu, pai noa ki a au. Potaka Maipi, Te Karere.